Kaungi. Baru yun na siya. Paraasa na padulong. Kapoy. Dudod na nag-pants. Uy. Oh. Nag-picture si Papa. Nag-picture si Mama. Isa. O, tuliid ng liog. Finish na? Ana. Oh, anak pa. Count. Anak, oh. Anak. Ano? Anak. Oh, anak. Down. Down, sini mo. Anak. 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 Ay, bigla. Ay, bigla. Kung ano yung bukton. Anak. Down. Timing. Anak. Oh, yun na. Yeah. 1, Bigas. 2. Oh. Bigas na po. Kabalo po. Sige. Push up. Push up. Kabalo ka Alay, push Carl. up. Tuloy si Temen. Tuloy push up kay. Push Nagulit up. na siya dumbbell na iyahan. Si butang dumbbell, butang. Oh, butang diri. Push up kuya diha. Tanaos kuya po unsa mag-push up ha. Sige. Sige. O, ikaw na rin sunod ha? Oh. Okay, ikaw. Sige. Sige. Mga bagong style. Sige, lubot. Down ang lubot. Kung anong bangko nito, sir? Sige, down ang lubot. Sige yun. Push up. Sige, count. 1. Sige. Sige. 1. Sige. Pida o. Down. Down. Body down. Sige. Sige. Tama nga. Sige na yun. Okay na. Okay na. Ana. Good. Ah. Good. Butas na ang dumbbell. O, sign daw, sign. Okay. Ina okay. Okay.